O na ri katta noxu taxatandin ŋa, ke ɲa ni adraruha. O da wari keta hiburu ni sanki, na me hiburun canki. Bone be ga yi, wa hay katta ke ɲa keta. O da kite ŋari a haramunte ɲa ni. Sabunu benu go yontono gi dabarini, o da kun cabunu yogonu wari i tammi, har ken kay su hede, o kuro ko wa jonda ŋari ta. O na ri katta axunu ken palle, a ga tora be sabunu. Sere be ga soro ɲa toxo buren cankini, soro mbi bure, a ga ken ɲa sankini. Adraruha ala al fardi wal mujtama. A ga tora be kiɲana sere bane, walla ma kahoncu. Ay kata guni. Al awwal, tora hana, الذنوب، لأنها معصية يغضب الرب جل وعلا، وكفى بها ضررا، ولا لا؟ Tora hana be ga yi, na me hiburun canki, tora hana be ga yi, junubu ɲankitanayi. Bo Alla kuteye ɲa ni, an na Alla butundini ya, na simma hari ke bane kotti wase. Sere nga ho ɲaana a ga Alla butundini, kan toran xora ke. Kan mundo ŋiɲe marandana, arjanna marandana, sere be nga na ɲonkin cegendi, a ga na ta an taxa yanqana, an taxa yanqana. An ga na yanqandi, a ga na ta an taxa segene, an taxa segene. Sere be ga na n paba kari, Alla nta xilli kite, a ɲimme a na n paba yette an ga berine. Sere be ga na wa seren karini, fore nta bakkay. Sere be seren cahante lenki, xumbane a toyinte. Sasa kundu seren birante, xumbane a na ɲa fure. Sasa kundu lemine ɲani. A ga na dalla a na xiri saxu. Kamane be ga na ke su ɲa lew, an ken na ken kamane butundi an xawa. Awa, a tora hanan bay ke ya. Xoro maxa me toro, Cheikh. Xoro maxa me hayba. Xoro maxa me toxo buren canke. O yana saxe habe. Silamaxu ke bane kotti wase. Sakka hatan binna xumpayi. Mbaten binne, an baten binne. Sakka o su waxan banen konno. O su giri jaman bane, minna Mali. Soninken cu lew. A gira maxano ɲa. والثاني, tora hillandi be ga ke, benu ga kamma soron toxo bure gi sankini. Tora hillandi be ga yi, الذم من الله. Bexunde gelli Alla. Alla ga di kamannun bexu. Anti munda, وكفى بها أيضا ضررا. Duna soron ga nan bexu, an do Alla ga do me, problème wono ba. Har duna soro kuwa, n ke a na ke bexunu, yogo hajum bay ke a nangi. Yogo a ni n ke bexunu, yogo ken ke an ga mati arija ga na halle, an na ranta masalan. Ma duna ta kunduwa, yogo Alla ga nan bexu. Kammundo ŋiɲen kamane, a ken ga na bara sere be, malaikanu ko a na kuɲa baranjinan. A na soro mbarandanŋa. A ga na lahi sere be, malaikanu ko a ni duŋandanŋa. An da mugu de, a na soron xara ga ni duŋandanŋa. Awa sere be gollen ŋa ni ke yi, an ken ga na seren pi bure mugu, an ga sankini. Yella ga n xenpene ke, o digamen na do, hara ga na hi bure nga kama ŋa na sanki, o digamen paydo ke ya, ke ya kabanten ni. Sehe ke mari hi bure ga nta kama ŋa yimme, daga lapay. An na daga sanki. Ndo bireyen pay kunduwa. Sere su ga i mankaxu be yi, manganan toro ɲa su, mannan toro ɲa su de. Soninko ɲimmankaxu Alla ga da ŋara kan. O ra ko halle tahana ke. A ɲa limamaxu ba. A ɲa xaranŋunde xirisaxu ba. A ɲa société xirisaxu ba. A ɲa fédération immankaxu ba. Mannan toro ɲa sutu. Digamu ɲankonini. I ga maxan jehene. I nan tuhuma. I na ho saxan kamma kebe amma dabari. Sere benu gollunŋa ni kuɲa. Junubu ŋa xa da. Tora hillandi be ga xa maxa. Alla da xa raga na xa bexu. A ti nta xa munda, a da annabi ɲamari, nan da maxan terinka, an digamen do haren toncun bana. Amma xa wara danga lew. يقول تعالى: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Alla ti malaxanŋa, a ti fare malaxanŋa, Cheikh, malaikanu malaxanŋa, Jibrilu malaxanŋa, o ga malaxanŋa, o yan ban maxa, daga ni kuyi. Ke ma wasanken da bexu yeyi de. Alla ga da bexu. A na ɲi xa, an tawhidin pa maxa ko. An cunnan pa yan maxa, an callen pa yan maxa, an jakkan pa yan maxa. An ga na hay, an daga hiju. Ke dan kita do maniya de, nan ŋaxin ku bure Alla ga na ko. An ŋaxin toxo bure, a raga sanki. Hasda ko kiyana ke sabunu axi. Wa thalith. Tora sikkandi, hiburun cankinde, a ga tora sikkandi be saxinu axinu, alqati'atu bayna al-ikhwani wa zawjayn. Axinun naxani kutunuwa. Axi sunta mukkunandandi hiburen canki, an da ga toxo dome, abadan. Maxa tampi. A kaman pi bure. A ga na tu nan danda sanki, a ga kutiniya. An ga tu nan tan kagu ɲaxare, a ka hi soronŋa, nan pi buren canki, Alla nta xa xanu, soninkonti an xana, a da n xonne, i ga na wi konpe, ille ŋa na kare an kentiniya, n xonno xaw jam. Ma kundu he. Ba an ga maxi, an ga nin xanu sasa, an di n xonne ken ta wini me kamma. Ya suga nanti idha wala sadiquka man tuadi faqad adaka wa inqata al kalam. An xana ŋa na wara dan xonne ŋa. Khalas, a dan xa xoni a duguta. Modi hari maxance hende. C'est vrai. Sere ŋa na, sere su ga na maxance he, a nan torono wa, xa billahi soro wono. An ga na mugu nanti kunda maxance he, ken ɲan toxinde yogonu xallen ŋa. Sere be gan xawa nan cigi nan dema. Soro ŋa na fo ko nanda, nanti xara ke wara. Ke haramun de ɲani, ke ɲa ga na kahiya. Ke diginde ɲa de Cheikh. Ke ɲa ni ga cini, sasen din cuha illi juran. Walla sasen din cuha sukurun boton. Sixu Bommu, yarhamuhullah. Ke ni tuwana xorey. A ga ɲo maxa Faransi, Mali. Jahunu doxo hiri de, ŋa ma mungu, Cheikh Malle. Doxo hiri. Jahunu doxo hiri. Ma Sambankano, an taxa tuwo. Samba? Sambankano. Yahfazu, yarhamuhullah. Alla ga na hinne. A ti haba ti da, imben Alla ga na hinne habe ke xay. A ti haba ti da, imben ga na ro an kanŋa. A ga dan ka ke subbi. Debe ke serencu siganga na li duwa. Yogo wano, ken nan xawarini duwa, a mari duwa, a ti ken ɲan toxinta imbe ke yimme royen. Ma kundu he. Sere be ganta simma, an ga ho konni da, maxa ho kada. Sere be ganta simma, an ŋi fayini, maxa fay. Fayen ju toxinde. Surtout be ganta simma, yeru tamba mode ge ande. Debe yogo ane axino. Ŋa du geta illu ɲampate. Ge. O soro ko ande, mbiminu ko ande, mbiminu ko. Awa, ŋa du geta. A di illu ɲa hata. Illu ko wasaka gurnendi. Illin kondo ko masoro siri. Uru naxane a ke ɲaxama halle. Minuit kata 1 heure. Uru ɲande. A kapale me gu debe ke di, jey bane ke. Na la kanŋa, na kuɲi, salam alaikum, wa alaikum salam. A tiri masala, i da ɲi, xora ma saxo, a to saxo wa. A ti, ok, moji, ha jango. A yille. A ti, o leri ni. O leri ni, ke leri. Tankelli masala. I ke ille ga gunnendi. A sikka. Jaxa ke hagara hiɲatu, mana i ma saxu, ma ma saxu, i ni hare ɲetu, i na daga ay lumbay, i di nari. A ra hitu, a na du ɲaxu, i ri masala, a ti ri masala, a ta xaga o saxu. O ke xumbane, ke li kanga, a dagi hare ɲetu. Ke ga diro kolloli, a ji lampangudu, a daga. A yanda sama, a daga mulli mexi i tempalle. Ke di harelli, ke wuruna gane Cheikh, a di botono. Koni kenda kannan lay. Na ille ke soni, na soni, na soni, ke wo mexini. A di lamba. Ho ho ma toxo keta. Na ille ke wutu na ro, saretin gamara ken cu ɲa lew. A ga ti na haren turna, a da lampa guma a ti o ɲarama de. Ashal. Ke o ɲarama. I go ke da la kuna, yala humma, kocce ɲan nagara kunduba, ma sere ɲan nagara. A ke baba ga dara o ɲarama de, a munguni haranjenga. A ti yagaru ŋa i ti manai, ma urdu ɲelinge ɲani ba, walla ma kocce ɲani. A di haren dogono, a da haren likandi. Sere be nta xalle ma, est-ce que an ga ke simmana? Wande ŋa naɲi. Sere be ganta simma ŋa ho konni halle, maxa ho kona halle. An ke xirindana, ke xirindana, i da hoko ke da an da uhu, ke be ga da hoko a da ke ma jase de, an ke ɲan jase. A xa ma wariya, hari o xaranŋundano, i ga sangala toyi, mani foni, o nta me ya da. An xarle malle me paw, i na bagandi yere, i na denge dore. Mare me o ma kahiya, o ma kahiya. Hari ku be wa kahi kundu, o dan ko association manu kundu, kape wa kane de. Kapen be xo jaman na me ɲi kundu an gabo. Xo hato ku, sondomu kun kahi yan xoto. Sondomu kunan kahi. On caxu me, confiance na lo, on maxa hoɲa to yimme. An ɲimme wo kahontu. O ga do kahonta gondu ti kebe keta sere maxa ta kahu tayi, jaman cu ga ma wutu dome. I na xa tuhumana de. I sikkana xa diya de, an moxon. Saka hata mbinne, iri yenni golle, i daga yenna new, foroma neta, i ga na ɲa xa fasayi, a ga xo yelungu i daga, an taxi walla. Arno ge mundu sahaba. Tiyo, o tanda, hibure sikkandi be gayi, a na kutuye ɲari tini soron naxa. Yaxunu ku, a na yaxunu bagandi. O de me xisan ko naxa yara dalla. Munjiri ga da bagandi kitabul kabair. I go nan daga saga, tiri, goliɲaŋana xo be bindane. Ilahi yaxambane ɲa xo bono, alli goliɲa i da i kandi. Ari yaxambane go wari taxun. He, awa, a kamanne ti ke de, jikku bane way de, i maxa njamba. Xo be ɲani, xo be na haybe muxundi a ma ɲa, namime ɲani de, ka karana ɲani. A na soro ɲa walla me, ya ta sare ŋi ke maxa. An da mugu tara soron ŋa ra me, ken na di ga na ro me di ya. I ha bane walla kombe di. Xay, parce que da wari ya fate ke dingande, a ra gollen da. I ke da ki a wutu, a da daga. Yo, a ti ma njamba. I ta ma ɲa de, a na soro ɲa walla me. A ti namime ɲa heba. Problème su nta sahare ŋi maxa. A daga da mulli ŋa ra kan noxon. A do kagu munta me seda. Ke ken kagu me di kagu ɲaxaren ta gemme abada gajaŋe. Kota bane kagu ɲigo mbo ka daga debendi. Yaxare ke danginte. Lemine ke tara ti ma toxora. Tongu tongu mari fo nan gen nan kina naxa. Gilli kiri ke kadi hari wo kuma. I da koros awati hay kunduwan. A ta ga an ga na la hidi ke sahare ŋi ke maxa. Parce que i ga do mugu moxo be an kina, ala hina ɲaxiya. A ti ke ɲa no wara me mene. Awa ti ra wa saharen kinnan, a na ni an ta ga yaxini lew. Yaxare ŋa ta hoho mo ne kine maxa ho kahi. Dogotoro hoy ndambe, ha maxa Saudi. Dogotoro Aju hede. Dogotoro Aidu, non, dogotoro Muhammadul Irrifi. Yahfazuhullah. Ne ma mukay. A ti sere go anda ko na di ka go ɲaxare ɲani. Awa, ŋa ti, masha Allah, wala quwwata illa billah. I da a telehonanti a kagu ɲaxaren faban fati. A da ko kagu ɲaxare ke da. A ti dagi tunci. Amadu ŋa i ti na ra fabe ke fati. Dagi tunci harni hajuyi. An coro ɲanti olli. A ti soro ɲanti olli, e xori jamu. Xori jamu, a ti jamu toro. On daga i je ɲa hay kundure, i xortinde. Keta ko iro kocce noxon. I ga daga. Na fino duran tora he. I da garin billandi ɲamundu. I kana ko nanda. Il faut on daga ga ka keyadi. I na moxon ka mbaba hay, amma hay. Mana i na xale he Allah, i sage na xale he kunŋa. I ba ɲa da mba nan na maxa, hon na maxa, forondolli yaxen. Yaxaren giri kahinden ŋa moton noxondi xiribe ndo doxo. A xarawa keyare be naxa tuwano. Yaxaren ŋudu ta ken pay doxo ɲa yi de. I kiɲe ma kanŋa dingira ke. No a ti a tan pakki toxo. Ma yaxare mundu de. I ti an faban fati. Ndolli ke ɲa yi. Yo, a ti timi tonŋu tonŋu nge, amma yaxare mundu ba. A ti ayi, ma yaxare mundu. Ke ta ke a giri xaru yenŋa. Koni n baba daga, an baba daga. Amma ken pami yo, ke be ga da pami ke ɲa xoto. Ke ti i go ga ti yaxare ke dangani. I da wa sahare mbaga minanda. An ki nan ta ho kappanŋa. Sahare ke ga gani kebe a tagu me. An ki na sinki ɲintu. An na honne kutunu kuɲangi be yiniya. Amma golle mo. Na mime ma ɲa de, ka karana. A ti ken nan new. Lenki wuro. I wala bon ŋutu, i ni mullin kutu. Kinen giri debendi a gari. A ti kinen xa da, an moxon tana nga go ɲaxare ke, xa gaja ba to gaja, i me toro lenki a katini, i nan kursini. A ti da komene ke, nafiki ke da komene, an ga hobe, maxa kiɲi ke, a tan nan bakto. I ken ko nana ta. Xa a ma diga me ke garani sirde, nan garniya, kona ke muk, an ga to xa moxon, sakka, sakka sire di ka go ɲaxare. I daga saxura nga yigo ke man xorti, a da du xirindi. Yaxare mulli ŋiri, A ra siri he ŋutu, a ra yigo sinke, kinke laga. Tap, yigo na kite laga. A ta ɲa kamma. An ni karniya? A ti, wallahi, n ta n karni. A ti, aha, a ti tagumme. Tagumme mi sinke. E ma yi tagunda meni ke. O dan billa gi karni, sigi hunan ko sankari, a da garen kursi. A soro ngari gara kentu, kun gara me kariye be ɲa me sheri, Allah me na haqqen. Wa rabiu, na xatandi be ga to, tora xatandi be ga mare me. Xiburuku, ni sanki me naxa, kasratul bughdi wal khusuma bayna afradil umma, a na xonnaxu ɲa gabondini ummatonun naxa. No toxo me hiburun cankini, o na me xonnowa. Gajanŋe ɲanga bono, me naxa. Wal khamisu, sabu tora karagandi, na hiburun canki, tora mare me, tora karagandi be gay. Ta'akhuruna fil mujtama, a no sagara halleya. Bawo, o ra wa digamunu, sere go dangani, a ya ho kane, a ya no xirise, a ya la golle keda, o ga na toxo bonondi, a ga na décourager, a na ko sawara, a ga la golle na, o ma tarde. I wo tarde. Awa misiri ku tarde sugiya ken. O ka hono ku, mari mi tarde sugiya ken. Sebe ra ga palasi be da, a ga na dabari, tugadon ta da birebe, tugadon ga da Allah bange, tugadon ta da birebe, toxolingen ta da, kenken ma tore, o maxa toxo bure sahay, sonin kondi game, an ga nta hari na hanake, durogoto, na hadan ken toxo ɲingolan. Na me hiburun canki, awa ke sabunu yel Allah ga no tanga. Wa sadisu, tora tumundi be ga hiburu sankiyen ŋa, al haribu bayna al buldan, aw tadahuru fil qarya, wa ghayri dhalik. A ra ɲaana sabun ŋa na jamanu ŋarame. A ra ɲaana sabun ŋa manifestation, a na dabari jamanu noxondi. Jamanu ku geri su ga di axinu, i da me hiburu ɲa sanki. I gille i na ri, tunka ɲigon biburu, i na ko, jamanen coronda, i kira ke i na giri, i na ti xorna gaja, sunnangumun ta kentu. Sunnangume, tunka ɲigon ga na toro kamma a ga ma ɲa, o na Allah ɲaagana no tanga toranŋa, kan kaba ya, yahfazuhullah, a ti ke maxa, marana ho siren tadi, impasume honne, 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 honne ata. A korno me ke an kota maxa i ma di habay. Awa ke wa ɲaana sabun ŋa, na me hiburun canki, jamanu kuna kare, gajanŋun na ware, jamanu kuna Allah ga no tanga, wa thaminu, kabundi, tora kabundi, wa sabiu, tora ɲerundi, sere be ga kamma na hiburun canki, na toxo burunun canki, tora segundi be ga yi axinu, walla tora ɲerundi be ga yi, adamu dukhulil janna, a kama ga nta rono arijanna, walla a ga na hari ɲi rono, fane ga he, rawal Bukhariyu, annabi ɲimmen jaabi, la yadkhulul jannata qattat. Kutundana, a nta rono arijanna, sumpu kutana, yaxu kutana, taxallemon kutundana, teynun kutundana, annabi ti arijanna nta rono, an ga na kara kamma, Hari an ga me rono su, i fanna daga honne taliban canga jahannaba, ken biran na bugu an nari, wal iyadu billah, Allah ga no na tanga. Wa tasi'u, hi kabundi be ga yi, tora kabundi be ga yi, al khizyu, khizyuhu wa fadihatuhu inda an-nas, hina yankashifu al-amru, wa adhabu al-akhirati akhza. Tora kabundi be ga, sere be ga kamma hiburuni sanki, tora kabundi be ga yi, ko an ga yagunu. A ga na xure, a ga na sigandi, nan danɲan na ngehi burenko, nda tu, an da tu, nan danɲan da sanki, Allah wa ɲimme ŋutu, o ga me hayini, a jimmeya, a ɲimme jimmeya. Hari an ga na bara, an ga na seren to bal ga na sanki, an ga na seren maxanci he a da tu, a sigandi, a ɲa ga da bada, Faranci ken sine, ko nga ta ga da ke bisin xibare re, yaxare na lo bisin noxondi, a di hire me, nga tu keta, keta, keta ken ke bisigume ke giri, a kore katay, keta bisigume ke ri sigi, a wuru day, a ga da war dungare nga gi halle, lemme nga maxa, a di ta murondi. Yaxare ke ro bisi ke. Soferi ke, fatan kulle, a na ko suraqiya. Anta hoho tu. Jaxa metti siɲani soni ngeɲan. Hagen ko agunday. Amani saran kulle, a habani ti babu ɲayi. Yaxare ke ro keta, a siga da ga de. Ko a ga ro honne jugan ɲuga. Keta ke a ro na me, ke jahannaba yigo. A ga nji gelli hane ngarno kedi. Amma ringa himbene, a di kapalle ma. A ti hay kundu be. Kenda yi ke xa, an ken nan ke ken no a siro mene. Ta siro xa warni kari, gelli gelli ga halle. A da tewwa di wariya. Ay me ya kenya gani ke a di remme. A da la sigi. Na jurumu, na jurumu, na jurumu, na jurumu. Soferi ngana gana ta. Ja. Yaxaren kiɲe dingiran. A sigi, a ti wa yanqana. I gondi, yo, ma, an ga na raga, an na xa kanun ku. A ti aha, a ti aha. I ta na lemu ɲa kuɲi ta. A ti xa nta mullini maxa jehenne ke, an ke jamurima. A ti ke Darame, a ti ke Baccile. I ma ma ha ŋa kun. An ga tu isni mera, isni mera Baccile, i ma manu ɲani me. I kallu ngoro ɲani me. Maxa jehenne ke xa ga ma mulli. A ga na ta walla ya gidi ya de. Faranci métro. Sere nga taxu yaxanne nga ro hata mini yaxanne. A di ran neppe. Wala ken ko nan dalla. A di bukin bagana ga sahandini. Jaxa soninke ɲani kuma. Xirisun xali i ga taxu. Awsa toxo ti ki hay ku falakindo. Ata minne, i ga na ro hondi, i nta ken batay. Hatu babunu kuwa ke debarani. I ga wutu yaxannen kamma, i ga kamma, i ga kamma, i ga kamma. Jaxa soninke ɲani. Ama hari hay, a do sahannen ŋa me. A ga giri, a ti n baba nke yan xa yere, an ga na raga na mamma kuɲi. A ti n da ko, yan xa ke. An ga yan xa, yan xa n da ko, ko n da ni rondi. E to ŋo ma gese, an ɲa go halle ke taw. Diga men taxano. An ga na sere maxa n jehe, a ga na sigandi a ɲagunuwa. A ɲa ga na ɲa sabu i na soro ŋarame, a ga na sigandi a xino, a ɲagunuwa. Ke ni duna xalle ɲa yi, laxara xalle kiya mura. O na ri katta nuxuta karagandi ŋa, fakkati fonne sa bosoyi, ken ni asbabu himayati nnasi min al isha'at. Sere nga na pare, an nan du tanga, ki hiburu sankiye. An nan maxa ɲa, sere be ga hiburun cankini. An ga na munda an nan maxa ɲa kun kamannun ŋa, sabu hana be ga yi, hifujul lisani, an na nenen danga. Ma nene ke an da digamunu, an nenen danga de. Ɲa kurana ɲa yi. Sere be ga nta digamunu wo, an ke Alla wa sere hibure konno ba. Alla wa sere hibure sankini, ke yani annabi ga ti, "Falyaqul khayran aw liyasmut." Inda al-Bukhari fi sahihihi. Sere be ga tongondi ti Alla, a do alxiyaman kota, an na xeerin ko, walla man na kuru. Sere su ga ma tigi ti raxen ŋa, Alla ga mande man digamunu hodi ya ke be ga nta xawa. Wasani, sabu hillandi, a ga ra wa seren kabana, Alla ga nta sere hibure konno, Alla ga nta sankini, inshighalul waqti bima fihi fa'ida. An na maxa fakati ŋa ra ga bon na maxa, fakati ke, ho ɲan fakati ke di ke be ga na hana. اركع ركعتين في ظلمة الليل إذا كنت خاليا مستريحا، وإذا ما هممت باللغو في الباطل فاجعل مكانه تسبيحا، فلزوم السكوت أفضل وإن كنت في الكلام فصيحا. Maxa takini hakati ke ya. Daga ngar kannun billi salli. Daga ŋullu han salli. An Qur'anan xara. An dari sunteninga. Nan doxo ke debarni axiru, walla ke ŋa ndexa, an na ɲi mullin kurunu. Sabu hillandi ni ke ɲa yi, a ga nemana, Alla ga nta katini, sere hiburey an ga konno. Wasalithu, sabu sikkandin payi, annadaru ila uyubi nafsihi, wa annahu kadhalika la yanshuru dhalika. An na lebunun payi. Kudo, an nan kisi, wandi lebu sankiye, an na ɲime lebun payi. Sere wo sere ga di lebu wa ŋa. An ga nta munda mugi. An ga na ke xencandu i bane. An ga na ke xencandu i bane ta, a ɲaana sabu ɲa ga nta ŋa na, an ga nta soro hiburen konno. Xanke ɲimme ya xe ga nta xa lebu. An ta simmene a lebu. An ɲa xenna soro lebu mbane yayi. An ɲaana lebu konnana ɲayi. Iyadan billah. Alla ga wada xa tanga. Warrabiu. Sabu na xa tandi. A ga ra wa seren tangana. An ga nta sere hibure konno. An ta sankini. Al ilmu wa taqwa. Tuwaxundu Allan kanna. An ga na Allan kannana ŋa, har an ga ma xara, i ga ti ke ma ɲa an na walla. A ga na ɲi an ga xara, an ga tuwa haramun de ɲaani, an na walla. Sere be ga ma xara, a ma ɲa Allan kannana yi, ken na wandi hilla ga na sankiya, soron pa ga maxa, i fotonu, i torombe na de ŋe sere go banŋe, i ra sanki duna di. Soron pa ga maxa, i digan xannu, i dutu katta kinanu ɲayi, walla hari katta wanni go ŋa yimmere, a torombe a dagan kara, i ni sankiniya, Allan kanne ke an tano, tuwaxu ke an tano, helli Alla ga no dema. Wal khamisu, sabu karagandi, a ga ra wa seren demana, hiburu, an ga nti sankini, taharatul qalbi wa naqaihi. An ga na seno, an gijimme ke seno, an condomen cono. Sere be gijimmen ga ma seno, an condomen ma siro, wandi hibure an ga na mugu, an ke na sankiniya. Wasadisu, sabu tummundi, alhadaru min su'i dhanni, an nan du kuros jikki bure. An ga jikki buren cimmana katta seren ŋa, an ga na hiburen mugu, an na sankiniya. Xa jikki sire ɲa ga maxa katta seren ŋa, An ga na hibure mugu axilu, an te ken canqini an kurunuwa. والسابع, ɲerundin payi, التماس الأعذار وحسن النية. An ga na lojuru mugu, nanti sere hibure an ga na mugu, nan tara ke dabari, walla man tara ke ko, sabu be ra gande mana, Alla ga nta sanqini, an na lojuru munda kamanda. An na ŋanni sire ɲa wutu kata kamanga. I nda ti kati da ke ɲa, a wa ɲi na tuwaxu wande. No, a wa ɲi ni, i ma fahamu nda ya siri. Maxa mungu ke toujours. Lojuru ɲa munda kamanda. O kunta lojuru mundu na kamanda. O ku an ga ma mulli yimme, hari a ga ma kebe ŋanniya, i daga na ke ɲa baga, i daga na ke ɲa ko, nan tara koti ke ya. A ga banga be kempi nda ma ga banga be an xenne ya. والعاشر, والتاسع, hi tammundi, kabundi, a ga ra wa ɲaana sabuwa, a ga ntangana, hiburun canqinde, sere benu ga hiburun canqini, maxa ɲa taxallemu, sugu jaxatan kambana, an cugo ga na warra batenŋa, an jaxatan kambini yani. Nda ɲexe munda, nda ɲexe munda, an xa waro tangano ŋa, an ga ma yiga, a ti men xenna ŋa ne. Hiburu sanqindano, sure bakkiya. Nan toxo i karanga tan kappiya. Duronku gagano, sure bakkiya. Yaxarin kutano, sure bakkiya. Sarna kutano, sure bakkiya. An kahiyata, an tintiyata, allo. والعاشر, sabu tammundi, a ga ra wa serende mana. Hiburu ku, an ga nti sanqini, hiburu ku sanqinde, dunadi, bone be ga yi. Ta hana ke ndi ko nanda. Bone ŋa yi duna, bone ŋa yi laxara, a ga na ni an ga na ken bone tuta, a nan nemana, an ta xa sanqini. والحادي عشر, hi tammundo banandi, ma sabu tammundo banandi, i go yaxare. A ga ra wa ndemana, hiburu an ga na mugu, an ga nta sanqini, حسن الظن أي الثقة في المسلمين. An nan jaxu silaminun ŋa, an bunu silami, i ga dara hoho da me dabari, an na xusa saxe nan daba dabari. An ga tu ken ma ɲa, an ti ni ay, katinta ke ɲaana. Maxa ko ɲinda, mala hi ke mukin dorondi, ndi katinta ke ɲaana, an xawa kunduwa. حسن الظن n pay kiya, ثقة n pay kiya, بالمسلمين. Nuxu talagare n pay kenni, من نقلت إليه الشائعة. Sere be keta, i ga na o tanken na maxa dabari. Hiburen canqinde, lebunun canqinde, a o da kite mugu, a haramunte ɲaani, a sabunu an ni mugu, a toranu an ni mugu, an nan du tangayi, an da sabunu tammi mugu, a toxo mani keta, sere be i ga na sere hibure jofandanŋa, an na mani xa ɲaana. An ke ma sanqi de, sere an da konanda, he, i ti kar da ke ya dabari. I ti da kati ɲa kunduwa, kati da ke ya dabari. A kaman xande munda an canqi, i ga na hibure kiɲandanŋa. Xibari bure, nanti da kiɲandanŋa, jikkunu benu, an ga n xawa an ni dabari. الأول أن يبغضه لأنه نمام مرجف بغيض عند الله، والبغض في الله واجب. Sere be ga na sere hibure kiɲandanŋa, nanti kati da ke ɲa, walla kati na kunduwa, golli hanabe, tuwano nga tanna dabari, an na kaman xoni. A kembe do xibare ŋerde na kiɲandanŋa de. A xoni de, amma parce que namime ɲaani. A xonintenŋa Alla ra xoniya, nan xonindi Alla n pinni kenni wajibi ɲa. O ku xa na ku ɲa xanunu. Sere be ga kamana hibure ɲofandanŋa, an na ke ɲa xanna. والثاني, hillandi, أن تنصحه. أن تنصحه, an na noxodun xulla, o na dara modi, maxa ke dabari. Ke kabande ɲaani, لأن الدين النصيحة. Diina ni noxodun xullaxu ɲa, sikkandi ŋa ni kebe, ألا يصدقه لأنه نمام فاسق خبره مردود. Maxa saxa digame ke, an na gonu mukuwa, n ga da mugu kebe, a kamanda gare kono. والرابع ألا يحمله ذلك على التجسس في المنقول عنهم. A ga ti kebe da konanda, keta ke maxa ti an na n giri, an na naga kaman cekki na tu, ma saha walla ma saha. والخامس, hi karagandi, ألا يحكي نميمته لأحد. Maxa daga sagandi sere da, maxa ti lenki kati an giniŋa, a ti n da kundu, n da yagundi, an ga da barka, an ga da hayi bagadi. Tumbundin payi, أن يعلم أنه قد تكلم في أناس خير منه. I ga na hiburen konan kenda, nan toxo buren canki a tu, nanti soron da ho ko soro da, a ga n pasanŋa. Duna soninko ndu a manixa, Alla nto korndi xonne, Alla nta xonne sagora gandoy. I na ho konanda kempeti bone, i ga kebe konno a maxa ɲi tonŋu, kabundi ŋa ni kebe an na Alla tiga, a ga man ke ɲa namime, a dan ke ɲa sere ɲeta, wandi hiburu, i yere ga na ni kiɲandanŋa, a ga na Alla xanu, a dan xa ɲa hiburun cankindana, yelle Alla ganu gemundi sahaba, insha Allah, jikkunun posiru, Alla gano warjaxiya. Jikkunun po buru, Alla ga ni bogodi. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعطيكم العافية. جزاك الله خيرا فضيلة الشيخ. Alla ga na Cheikh baraji, Alla ga na a muso ŋa, Alla ga na saha wula dangani, inshallah. A do hadaranu benu gari yere, Alla ga no su su ga to hadari ke yi, Alla ga no su ka wal janna kallaŋunde noxondi. A ga na digamu benu ko, xoro su duro goto, o nan duro goto, xoro maxa giri, digamu ko yimmenu ta, o ni simman do dudi siri. O na hay, o yimmenu ga alhala be noxondi. Surta ga kati ke hasida xube. A di ma konni digamu no, nan di kiyen pinna rabugunte, an ga na tanna bayro e ro wutu tamba mene ke ɲa do soro na ga Qur'an na ma kiyen soro ŋa. An do jongole ye gawde xa kiɲene a di. Allah subhanahu wa ta'ala ga na hibe saha komen na, an ke ga na kone o koni, an ga na hasidaxu, hasidaxu. Kuru an maxa kiɲe, a ga place ke be an maxa kiɲe no ŋa ni. An pay do a tampindini o. An parla wari no ɲa yi, walla an ga nta bunda ga kere dingire bana dangi no ɲimme kamma. Allah nta har bane bakkadi. An na haye xamene. An butten na buyi, hore ɲangiro na laga, tension na laga, Allah nta hi bakkadi. Hasidi ɲangiro ngilli kambire gela, an ga na sari baren kam. I ti kari wulana nta xudo. I ti kari wulana ɲake, i ti kari wulana ɲake. An da du tumani ta ba, an nan so, an nan du ku jamu. Allah ga ila ko, subhana nda ko nan Allah ga na ila ina sere ŋurigi kammundi. A na hasidinu nene ɲa walla na battenga. A da misalen da ko santaŋe usla, a timen ta bakka ma ŋa na ro yimben. An ga na ro yimben ne ra timen na bo. An ga munda seren nan daga kammundi kusa hasida ko de. An ga la an daga kammun ke ɲa kusa hasida ko. Kembere ke danga wala an ga nta munda na wari dingira an pa walla no ɲe. Xoron duro ko to, xorona ken toxono. Ken ta hoho na hara serenga. Allah ga da kebe ɲa ke hibe ko tambe, maxa xoni a toxa maxa. Allah nda ɲa yimme sembe ma kini duyi. Donc Allah ga ndo jara ke kara siri. Ke gabe, gabe, gabe ɲa no society no ko Allah ga ndo jara. Allahumma. O na ɲa sa, o na ɲa soro ga ro ga ra tigi tigi to ne nuwa. Maxa ncende, me bonondinde, xorona toxono ŋa ni. Diga ngabe ŋa no ŋa ni, nga xawanta na ko, Allah musta'an. O yimme na, o no du hayta, o yimme no du koroso ga al hala be noxondi. Pour digamu kuna kato na hana siri. Inshallah, i di wa, o na digamen kini Cheikh Kamara ŋa, iyo, a na digamu kata mbadi mandinkol. Cheikh Kamara, a be digamu la mandinka kaŋo to, ye 20 minutes le diyala, a ye men soto kumol kono, a ya futandi mbadi mandinkol la, pour i fanan.